Tere, head sõbrad! Meil on eksklusiivne võimalus täna kolmekesi näha, kuidas toimub Liis Lemsalu, Reketi ja Kohveri uue muusikavideo salvestus. Selle laulu nimi on kuuldavasti Paus. Muusikavideo muusikavideoks. Kõige tähtsam on see, et meie kolm sinna kuidagi sisse saaksime. No me teeme siin alguses nägu, et me tulime uurima, mida nad siin kõik teevad, aga kui me juba koha peal oleme, mingi roll ikka kusagil on, kuhu võiks niimoodi vaikselt ennast sisse smugeldada. Kuna mina saan Reketiga väga hästi läbi, siis ma lähen otsin üles, äkki tema kaudu saab muusikavideosse, et kui te ei pahanda. Sa arvad, et Reket otsustab neid asja? No, ta on nii pikk, ta on kindlasti otsustaja. Kui sa saad, siis anna meile teada. Good luck! No sellepärast, et mul on vaja edu. Edu. Aitäh! No see koridor, mis on siis suur võttevõts, siin siis peaks kogu see filmimine toimuma. Siin on mingi kaamera siin. Igal sellisel võttepätsil on kindlasti olemas koht, kus pakutakse süüa. Tere! Oh, näete, siin on juba pudelid olemas. Ikkagi on igas kohas selline ruum olemas, kus on olemas kraanikausid, külmkapid. Nii, see nüüd on Liis Lemsalu. Aga vabandust, Liis, ma otsin praegu Reketit. Kas keegi Reketit on näinud, vabandust? Seal. Nii, läheme üles kohe. Seal ta on. Seda meest oli kaugelt näha. Nii, ja siin ta on. Tere. Oh, ma ei näinud teid isegi. Nii, peategelane isiklikult. Kuule, Tom, mul on selline mure, et ma kuulsin, et teil on väga vahva lugu. Kas me kuidagi saaksime ka selles loos mingi rolli ja panus anda Piret ja Jüriga, sest et meid väga palju ei kutsuta? Ei kutsuta vist põhjusega. No ega meid tänagi siia ei kutsutud. Siin on, sa pead ju manageriga rääkima ikkagi. Ja see ei ole mina. Kes see pealik on siis? Sanju. Sandra Seerand, Liisi manager. Aga kas on äkki mingi selline koht, kus me saaksime vaikselt sisse imbuda lihtsalt? Neid on päris mitu isene, sest ma arvan, et mida varem te temaga räägite. Ta peaks olema all kord, kus kuskil kindlasti leiad. Aha, kaklusseenis vist on kaklusseen. Kuskil on kaklusseen või? Kes kaklevad oma vahel? Sina ja siis kaameramees. Teades meie ühist mineviku, siis ta võiks ma kakelda küll, eks ole? No selge, aga ühesõnaga, siis ma saan, et kaklusseen on üks, kus ma võiksin siis Piret ja Jüriga minna. Teine võiks olla veel midagi? Improviseerige. Improviseerime. Selge. Aitäh, Reket. Edu. Ja teile ka, Normes. Kõik head. Nii, ühesõnaga, ma sain nüüd Reketigest teada siis, millistele seenidele ma peaksin väga tähelepanekud peale passima. Aga nagu öeldud, siis igas korralikus lokatsioonis on ka ju catering. See mind erutab kõige rohkem. Nii, siin on midagi, mis on peedi juustu. Siin ma vaatan, keegi pole veel väga julgelt juustuvaagnat puutunud. Selle probleemi me nüüd lahendame. Sink on pandud siia. Soolasaud on väga maitsev. Mina suur magusesõber. Ma vaatasin, et teisel pool seina on pandud siis suur kogus ka magused. Parandage, kui ma valesti aru saan, kui on pakkidega pandud, siis minu meelest on nii. Et igale osale, kes tuleb siis filmima, on ette nähtud üks pakk kõike. Mulle tundub see vähemalt loogiline. Nii, no šokolaad on ka kolm eri on šokolaadi. Selle siit. Niimoodi vist on tegelikult täitsa okei. Ma olen selle kõik kaasa praegu. Mööda pikki, pimedaid koridore, kõik jooksevad, sebivad. Ongi mulle öelda, et Liis praegu sätib ennast. Tere, Liis! Kas tohib korra? Kiirel ajal! Tšau! Kiirel ajal! No nii, kuule, Liis, paus, jah? Uus muusikavideo. Uus muusikavideo, uus lugu. Ma olen täitsa nii ähmi täis, et ma ei suuda isegi normaalselt sulle vastata. Ma olen nii närvis. Mis sul siin täna veel ees ootab, et mida selle paus video jaoks filmima veel hakatakse? Poisid, Tom, ehk siis Reket, Kris, aga Kohver. See, et juba nemad siin on, ma arvan, et see annab sellise lisandväärtuse kuulajale, sest mul ei ole kunagi olnud lugu, kus on kaks räpparit peal. Kas sa muidu tead, et kas teil täna mingit sellist vaba rolli ka võib veel kusagil olla? Minu meelest ei ole, aga ma võin eksida. Aga kuna mina ei olegi seda siin kõike kokku pannud, mul on nii head ja toredad inimesed, kes selle kõik täna on teinud võimalikuks, siis ma loodan, et sa äkki lähed ja küsid isegi nende käest, sest et nende käes on info. Kas äkki Sandra või? Sandra käest näiteks, manager, et ma tegelikult jah, läheksid tema juurde. Aitäh sulle ja edu ja ma rohkem ei hoia sind kinni. Jaa, aitäh. No tere, Kohver! Ai, vabandust. Kohver, sina? Ei ole Kohver, see mees, küll Kohver ei ole. Näe, Kohver. Ei ole. Kus see Kohver on? Kohver! Kohver! Kus ma ise olen? Mis on ometi juhtunud? Oi, vabandust, keegi on siin. Kus Kohver on? Siin on Kohver. Ei ole Kohver. Kohver! Kohver! Issad, vana sõber! Mis sa siin tossuses teed? Ootan paremaid aegu. Jäängi ootama, mulle tundub. Kas see on siis niimoodi, et see on see Liis Lemsalu lugu või on see sinu lugu või on see Reketi lugu? See on kõigepealt on Liis Lemsalu lugu ja siis ta on vist nagu minu ja Reketi
sama palju veel. No aga räägi, mis sa siin nüüd siis tegema pead? Ma sain aru, et ma olen siuke nagu organi ärimees. Ma aitan neid, keda haigekassa alt peab. Kuule aga jutuks Kohver, olge mausad, sa ju tead, et ma ei tule niisama siia. Sul on alati mingisugused tagamõtted. Et mul on küsimus, kui pika osa ma pean siin videos tegema, et ma raha saaksin? Sandra Seersant. Sandra Seersant, jah. See on ta päris nimi või? No, see on ta ka amet. Ega ei pruugi olla. Seersant. Teades Sandrat, siis see võib olla tal mingi neljas passi nimi. Tore, kuule aga ma soovin sulle edu. Pane vahepeal apniku mask ka pähe, muidu. See on Sandra Seersandi käes. Lähme otsime Seersandi üles siis. Tere Sandra, kuule, me siin tulime tegema lugu, kuidas te lugu teete täna. Aga ma rääksin just Liisiga. Ja ta ütles, et võib juhtuda, et äkki sina tead, et kas teil võib täna veel olla mingit vaba sellist rolli kohta. Sa oled üksi või? Ei ole üksi kusjuures, ma olen ikkagi Robert ja Jüriga ja me mõlemad tahaksime või me kõik tahaksime hullumoodi rolli saada, et noh, kui saaks midagi pisikest teha. Ma saan aru, sa oled palju tööd teinud, vaeva näinud, et aga noh, midagi. Üllatused käivad vist selle võtte juurde, mulle tundub, et annama natuke aega, ma mõtlen välja sulle midagi. Teeme nii. No nii, nüüd ma olen jõudnud ilunurka. Tere Maris, kes sina siin videos täna hakkad olema? Olin just iljuti hästi noor inimene ja sain käia erinevates videodes lahtise seljaga mängimas noort peibet. Ja nüüd sain kutse tulla Liis Lemsulu videosse mängima daami. Aga sa enam-vähem tead ka, et mida see daam tegema hakkab? Daamid ei pea midagi tegema, peavad olema lihtsalt daamid. Daam on lihtsalt daam. Ja siit kõrvalt kohe Meisi. Tere, kas ka sina oled daam? Jaa, et ma olen juba parejas vanuses küll, et olla daam. Võitu, kas ongi nii, et mingi konkreetne vanus on nagu daami ikka jõudmisel või? Ma arvan, et Liis võttis ette lihtsalt oma Facebooki sõbrad, vaatas, kui vana keegi on, on ja siis... Et kes temast nagu vanem on, sai kutse olla daam. Kohe insta daam, kui oled okay. Liisist vanem. No väga tore, aga igal juhul edu, eks ma siis pärast videost vaatan, et kuidas teil välja tuli. Ühesõnaga, head sõbrad, nagu Sandra lubas, siis ta otsib meile rolli. Robi, kuulada. Jaa. Siin ma oletagi. Nii, nüüd on hästi ruttu vaja tegutseda. Nii. Me mõtlesime välja ühe asja teile. Nii. Aga meil on üks probleem. Nii päris ei saa tulla. Ehk et tulge muga kaasa ja me paneme teile teise luki. Et siis saame teid. Et põhimõtteliselt on rollid on olemas, jah? Aga sükka veits undercover. Teeme Eesti Rissile. Tere! Tere! Tema tegeleb teiega, et saaks kõik toimima. Mis meil huvitab praegu viga on? Vaata, teate, see värv ikka ei lähe kohe üldse. Sinule Piret siis läheb see selga. Aha, okei. Kohe selle lennujaama vahetame välja ka siin tumedatesse riietesse. Jürile. Sulle see vist jääbki nii. Kes oleks võinud arvata, et sina siis meist nüüd... Kohe kõigest hiilsem. Palju õnne. Okei, ma vahetan ära. Tere, režissör. Ja te olete ikka kauinatud režissör, eks ole? Eelmine aasta ikka muusikaamudel ju kõige tippude tipp, eks ole? Sandra lubas meile nüüd rolli massis seenis, et mis see endas kujutab? Kas me saame mingi tähtsama rolli või? Ei saa midagi tähtsat. Siga rahulik. Okei, nii ühesõnaga, nüüd on ooteperiood on läbi. Nüüd režissör kavandas kõiki sinna suurde koridori. Kus peaks hakkama meie hiil ja massist seen? Nii, ma vaatan, et siin on kiirelt veel natuke aega. Ma olen käinud kiirelt vetsus ära. Siin on WC. Tervist, vabandust, üks ära. Ühesõnaga, jah. Kõigil teid, kes siin on, seal on action ja kiiresti on vaja sinna jõuda. Trügime siis kõik siit ümber Liisi. Kõik hoiavad fookuse sinna. Ühesõnaga, asi väga lihtne on ja me peame trügima. Liis seisab, meie trügime. Ja me peame trügima kuidagi nii, et me pärast ikkagi jääksime nagu reaalselt videosse sisse kaas. Võtame mingi strateegia siis kuidagi hästi nagu lähedal olla. Äkki ma teen mingi kuidagi... Jah, aga Jüri, kas Jüri on siin kuskil üle? Jüri? Jüri? Fiat? Robert? Jah. Jüri praegu ei ole. Jüri ei ole. Aga siis mõlemad samal ajal kiki varvukile. On action seal. Ja näitab, ja Piret võib näidata näpuga. Lähme. Okei. Õesaga, kogu värk on sinna suunata. Olete selle asja nagu eestvedajad. Kuule. Me saime rolli. Hollywoods. Kas me tuleme? Nii, valmis, Piret. Valmis. Nii. Ja palun muusika. Võib minna, vä? Kahvas! Saulau, siia vajale! Samma aega siin ma võibolla jääd, et me ei jookse nagu tiinekete kombel autogrammide pärast surnuks teie teist. Kaamera käib! Ja Piret, tule tšekka, mis toimub! Rubi, tule! Saab, saab.
See oli võimas Piret. See oli parem. See oli päris hea. See oli päris hea Piret. Esimesena parvest laseme välja siis Pireti ja Roberti. Palun muusika! Täi, tuleb! Kuule, hau! Saame minna täiega tulge. Jumala, okei! Täiesti crazy. Issand, Piret. Piret on selle etenduse superstaar. Piret on kõige ees. Ma ei tea, mis kaader, kui pikk see läheb sinna videosse. Aga ma ütlen, Piret võimles praegu on parimal tasemel. Aitäh! No nii, video tegemiseks läheb nüüd. Kus sa lähed? Miks teil jopet siia läheb? Kus sa olid? Vetsus käisin. Meil on tehtud juba jube äge kogemus. Mida? Ära hakka ajam päriselt. Läheb autosse. Saigi läbi juba või? Jah. Kas teie saisid sisse või? Mina ei saanud, jah?